arkadaşlar, ben sizlerle birlikte bugün sizlere nasıl hoparlör, yani mikrofon olur onu göstereceğim. Yani nasıl sesli video çekilir onu göstereceğim. Gerçekten oluyor arkadaşlar, hiçbir yalanım yok. İlk önce Google'dan neydi adı, Bandicam yüklüyorsunuz. Sonra ben size ayarları göstereyim. İşte böyle bir yer çıkıyor. Ben bunu kendim buldum gerçekten. Hiçbir yardım almadım. Böyle şu an gösteriyorum. Şuraya tıklayın. Buradan şuna sağ tıklayın ve kayıt aygıtları. Ona tıklayın. Bir daha diyeyim. Şuna tıklayın. Şu sese sağ tıklayın ve kayıt aygıtları deyin. Buradan büyük ihtimal mikrofon devre dışı olacak ve ona sağ tıklayıp diyeceksiniz, etkinleştir diyeceksiniz. Böyle birden çok ses gelecek, böyle aşırı ses gelecek. Tabi sesini açtıysanız böyle dır dır diye ses gelecektir, vızıltı gibi. Bu yüzden kulaklık takmanızı çok tercih ederim. Kulaklık takın ve böyle yapın arkadaşlar. Yani gerçekten çok işe yarıyor. Kendim yaptım bunu. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. İşte bunu da aşağınız tabii ki de. Bir daha diyeyim. Bu devre dışı olacaktı büyük ihtimal. Ona sağ tıklayıp etkinleştir diyeceksiniz. Şu an bende etkinleştiği için ben yapmayacağım. Tam şurada bir yerde etkinleştir yazacak. Ona tıklayacaksınız. Sonra kulaklık takacaksınız ve işte video çekeceğiniz. Böyle. Sonra da tamama tıklayacaksınız. Arkadaşlar, benimle abone olmayı unutmayın. İnşallah yardımcı olmuşumdur size. Yani bana göre %100 oluyor. Yani gerçekten çok güzel. İşte benimle abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.